Mwaswera bwanji nonse ndi nthawi ya zanyengo koma poyamba tateni tione mmene kunazizira madera ena a dziko lino. Ndipo kuli Nthipe ndi Kunzuzu kunazizira ndi madigiri okwana 9, kwa Vumbwe, Uthini ndi Chitedze madigiri okwana 10, koma Kudedza kunazizira ndi madigiri okwana 11. Tiyembekezere nyengo yozizira kupitirira usiku uno komanso mawa ndipo mphepo yamphamvu idziwomba nthawi zina. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso yofunda madera ambiri a dziko lino. Izi zili chonchi kamba kamphepo ya chinyontho yomwe ikuchokera kumvuma kufika mdziko lathu lino. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochulukirapo madera ena a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Koma mawa kuzazizira ndithu madera ena monga Kunzuzu komwe kutazazizire ndi madigiri okwana 11, ku Kasungu 10, ku Lilongwe, Dedza ndi madera ena ozungulira madigiri okwana 9, koma Blantyre ndi Zomba madigiri okwana 13. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali madera a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mvula yowaza ikhoza kukhalapo madera makamaka amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda kupitirira madera ambiri a dziko lino, koma kudzatentherapo ku chigwa cha mtsinje wa Shire monga kunsanje ndi madigiri okwana 29, kudzafunda kumangochi ndi madigiri okwana 27. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mvula ikhoza kuwaza madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo unkhucha loweluka tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso yofunda madera ambiri, koma kuzazizirapo Kudedza ndi madigiri okwana 11, kwa Kamwendo Kunchinji madigiri okwana 13, Kunjuli Kuzomba madigiri okwana 14 chimodzimodzinso kwa Vumbwe. Zikomo poonera za nyengo munali ndi ine Charity Mapondo. Khalani odziwa dziwani za